Ассаляму алейкум уарахьматуллахи уабаракатуху, си адыгэ лъэпкъ. Къэтынэу Диныр, хабзэр, жабзэр зыфиӏорэм шъуетэгъэблагъэ. Непэрэ къэтыным ислъам диным ипкъэухэм, пкъэуитфэу иӏэм ащыщэу зым тырыгущыӏэ тшӏоигъу. Ипкъэу шъхьаӏэмэ ащыщ пӏомэ ухэукъотэп, сыда пӏомэ Ла илаха илаллах Мухьаммад расулуллах цӏыфым къызиӏорэм ыуж анахь пкъэу шъхьаӏэу джары къыкӏэлъыкӏорэ мэхьанэшхо иӏ. Къэтыным гущыӏэгъу къытфэхъурэ Хъущт Азэмэт, Адыгэ Республикэмрэ Пшызэ шъолъырымрэ ядин гъэӏорышӏапӏэ имуфтий игуадз. Еблагъ, Азэмэт, сэлам алейкум рахьматуллах. Апэрэмкӏэ къыщезгъэжьэнэу сызыфаер Рэмэзан зэрэпӏуагъэм фэдэу нэмазыр анахь пкъыгъо джадэхэм ащыщ диным. Ла илахьа иллаллахым иуж пкъыгъуитфым ятӏуанэу къэкӏо. Нэмазыр диным ипкъыгъо Ипкъыгъо закъоу къанэрэп анахь мэхьэнэ джадэу, анахь мэхьэнэ хэхыгъэу нэмазыр нахь зыгъэлъапӏэрэ ӏофыгъохэм ащыщыр нэмазыр ары Алахьымрэ цӏыфымрэ зэпызышӏырэр. Ежь нэмазым, тэ нэмаз етэӏо, тыркухэм нэмаз раӏо, ау арапыбзэкӏэ сэлат раӏо, сэлат. Сэлатыр къызхэкӏырэ гущыӏэ сила, зыгорэ зэпыпшӏэтыр ары. Ащтэу Алахьым нэмазымкӏэ фиусыгъэ сэлат цӏыфымрэ Алахьымрэ зэпешӏэ, цӏыфымрэ Алахьымрэ зы цэ азэфагу дэмытэу, кӏапсэкӏэ зэпхыгъэм фэдэу а нэмазым Алахьымрэ цӏыфымрэ язэфагу дэгъуалъхьэ. Нэмазыр. Цӏыфыр теуцоу Аллаху Акбар ыӏоу зытеуцоу иӏэ зызэтырилъхьэкӏэ, Алахьымрэ ежьырэ зэпышӏагъэ мэхъух. Зы цэ къыхахьэрэп, зы цэ хэкӏырэп. Цӏыфыри Алхьам къеджэми, Фатихьэм къеджэми, аятхэм къяджэми, зэгушыпсырэри, зыфэпщылӏырэри, зэгушыпсырэри, зыздигъазэри, зипашъхьэ иуцори Алахьыр ары. Джащ пай нэмазым сэлат кӏыфаусыгъэр. Мый къегъэлъагъо цӏыфым ежь ипкъи, ыгуи, иакъыли, игушыпси, иимани, зэкӏэри Алахьым пешӏэшъ, Алахьым фегъэӏылъы, Алахьым къыфызэгуехы. Алахь закъор цӏыфым зеплъкӏэ, хьадис щыӏ, цӏыфым зеплъкӏэ зэплъырэр ибаиныгъэр ап, идунай тетыкӏэр ап, зеплъкӏэ зэплъырэр игур ары. Арышъы, ма мы гумрэ Алахьымрэ нэмазыр Зэпешӏэшъы джар анахь джадэу нэмазыр къэзгъэдахэхэрэм мэхьанэшхо езытхэрэм ащыщ. Алахьэм хэти ишӏошъхъуныгъэ, ишӏошъхъукӏэ, иӏиман зыфэдэр, икъэбзагъэ, итэрэзыгъэ, ищыӏакӏэ, зэкӏэри Алахьэм дэгъоу ешӏэ. Уиушэтыжьынэу ори, сэри, нэмыкӏи Алахьэм ищыкӏагъэп ежьым. Ушэтыным щыкӏэрэ тэры. Кӏо, гущыӏэм пае, лъэпкъ фэдэу къа, тыадыг зытӏокӏэ, Убзи умышӏэжьэу, уихабзи умышӏэжьэу, е а пшӏэрэр умыгъэцакӏэу сыдэу щыт зыхъукӏэ, кӏо, уиадыгагъэ щыоныгъэхэр, хэукъоныгъэхэр, щыкӏагъэхэр иӏэ мэхъу. Мыри джай кӏо, ебгъапшэмэ хъут, сыда пӏомэ Алахьэр зы, Алахьэр тшӏошъ мэхъу, Мухьамэд адэ Алахьэм илӏыкӏо, мыфэдэу динэу къэмыуцу, зэпымычэу сыд фэдэрэ пэрыохъу фэмыхъуми, къыднэсырэр, лъыкӏуатэрэр Алахьэм дэжь къимыкӏмэ, тэ къикӏын ылъэкӏыт, лъэш. Икъотыгъэу къыдгурыӏон фай. Мыхэр зэкӏи шӏошъ мэхъу сэ къэсэштэ. Ау нэмазы ышӏырэп цӏыфым. Гущыӏэм пае. Атрэ къештэ. Алахьэр зы, гъусэ иӏэп, зэкӏи къэзгъэшӏыгъэри ары, зыпашъхьэ тихьажьти, упчӏэ къытязгъэтыжьти, джэуап зэттыжьти, къаймэт мафи, джэнэти, джэхьнэми, пегъэмбари, зэкӏи ышӏошъ мэхъу цӏыфым. Ау кӏо нэмазы ышӏэп. Мы сэ зы шапхъэ фысиӏ, сыдигъуи шапхъэ къэсэхьы. Мы къэпӏуагъэмрэ цӏыфым Алахьыр тшӏошъ мэхъу, ар ау нэмази тшӏырэп, е сэшӏа сэ нэмазым нэмыкӏ хьаджи тшӏырэп, мыдрэ тшӏошъ хъурэп. Сабыир къызыхъукӏэ, балигъ зыхъукӏэ, ятэ екӏуалӏэу, Пап, пшӏошъ мэхъу сэ узэрэсятэр, ау къапӏорэр тшӏэтэп зиӏокӏэ, джа фэдэ къабз мыри. Пшӏошъ мэхъу ори узэрэсятэр, мыри зэрэсянэр, пшӏошъ мэхъу, ар ау мыр шӏэ, мыр къашӏ зыфапӏохэрэр сэ Тшӏэнэу сыхьазырэп, кӏо, тӏэкӏуи тшӏошъ хъурэп къэпӏуагъэр, сыфаеп згъэцэкӏэнэу зыпӏокӏэ, джа фэдэ, кӏо, джа яхьщырышъоу, джа шапхъэм яхьщырышъоу щыт мы ӏофыгъор. Цӏыфым нэмаз Алахьэм фимышӏын ылъэкӏытэп Рэмэзан ышӏошъ пытэу хъоу. Шӏошъхъуныгъэм епхыгъ джадэ дэдэу шӏулъэгъумрэ щынагъэмрэ. Шӏошъхъуныгъэр Алахьэ ишӏошъ зыхъукӏэ, а пшӏошъхъуныгъэ пкъыгъуитӏум тет ыкӏи джадэу шӏу илъэгъун фай Алахьэр, ыкӏи щыщынэн фай. Джа. Сабыир къыздэкӏуаекӏэ нэмаз фимышӏынэу, шъхьащэ фимышӏынэу Алахьым, Ярэби ыӏуи ыӏэ ыӏэтэу емылъэӏуныр, Алахьым ди зимыгъэзэныр ымышӏын ылъэкӏытэп. Афэдэ къабз сабыйми. Ятэ зэрятэ ишӏошъ хъоу ар, ау ятэ къыӏорэ зыщигъэцэкӏэтыр ятэ щыщынэ зыхъукӏэ, ятэ шӏу илъэгъу зыхъукӏэ. Джадим ди сабыир ӏорышӏэ зыхъу. Шӏулъэгъуныгъи щынагъи хэмылъмэ, яти едэӏутэп, яни едэӏутэп, зыцэми едэӏужьтэп. Арышъы, мамыр джадэу хэлъын фай. Етӏуани зы шапхъэ къэсхьынэу сыфай. Цӏыфыр зыщыщтэрэм ди Алахьым ди зыщигъазэрэ. Чӏыпӏэ чӏыпӏэ зэжъугом зифэкӏэ, мыстэ зы Алахьэ зишӏошъ, Алахьэ сшӏошъ хъурэп ыӏорэ ыӏуагъ зыгор Самолетым итэу быбзэ самолетыр къызегъэсысым, ярэби ыӏуи къэщтагъ. Цӏыфыр къызыщтэрэм ди Алахьыр ары зыфигъазэр. Джа фэдэ къэщтэныгъэхэм ди чӏыпӏэ зэжъухэм ди Алахьым зызыфигъазэ зыхъукӏэ ай къегъэлъагъо ыкӏоцӏкӏэ зэрилъырэр, Алахьым ишӏошъхъуныгъэр Чыжьэу, чыжьэу хэлъми къэущы. Арышъы, джа къэущырэр, джа ӏиманыр нахь джадэ зыхъурэм, цӏыфым нахь джадэу зыгурыӏорэм, Алахьым дикӏэ ишӏулъэгъуныгъэри, Алахьым дикӏэ ищынагъэри, Алахьым дикӏэ къызэрикӏыгъэри, Алахьым дикӏэ зэригъэзэжьытри, Алахьым къызэригъэхъугъэхэри ахэр зэкӏэри зэпхыгъэу ышӏошъ нахь пытэу охъуфэ, Джадим ди нэмазыми нахь тегушхо, нэмазыми нахь тебыдыхьэ. Нэмазым тӏэкӏу цӏыфхэр егъэщынэ, тащта тфэ зэрэтшӏытыр мафэм. Афэдизрэ, мо зы ӏоф хьылъэ дэдэ, джадэ дэдэу фэдэу къащэхъу, Дакъикъэ тӏокӏрэ тфырэ нэмазитфыми зэрэзэхэтэу, андез пштэтми сыдми зэрэзэрэхъур. Цӏыфым зы мафэм дакъикъэ тӏокӏирэ тфырэ къыфхэмыгъэкӏынэу имэфэ мэфэ мафэр екӏокӏыфэкӏэ афэдэ хъун ылъэкӏытэп. Нахьыбэу зыгъэтхьаусыхэрэр, ай къаӏорэр тащ зэрэзэзгъэшӏэжьыщтыр еӏо сэ. Къапӏорэр нэмазым зэкӏэми а зы Фатихьэра къапӏорэр, а зы Къулхуаллахьыр ары, а зы аятхэра къапӏорэр, сыд фэдэри нэмази, сыд фэдэри рэкахьати а зыра теплъхьэрэр. Джахэр зэкӏэри нахь тынчэу цӏыфым къыгурыӏо зыхъукӏэ, япэ шапхъэ къэсхьыгъэри, мыдрэ зыфасӏохэри. Къурӏаными къыщекӏо ар, Иннэ сэлатэ тэнха анил фахьшаи уал мункар. Нэмазым ущеухъумэ, Шӏоигъэм, фахьшаӏыр шӏоир ар, шӏой дэ, шӏой, урысыбзэкӏэ мерзость зыфаӏорэкӏэ, шӏои фахьшаӏымрэ мункэрымрэ, мыхъут ӏофыгъохэмрэ, ӏоф дэй пхэнджхэмрэ нэмазым ущехъумэ еӏо. Мы къыхэбгъэщыгъэхэри зы лъэныкъора, нэмыкӏ лъэныкъоу иӏэр джы гущыӏэм пае, кӏо сэ нэмазыр пшӏын хъумэ укъэбзэ дэдэн фае. Кӏо укъэбзэтым зыптхьакӏы зыплъэкӏыта къидгъэкӏэ мыр ӏэшӏэх дэдэ хъугъэ непэрэ дунаим Илъэс мин пчъагъэкӏэ пси къимычъэу псыри бгъэфэбэн фэягъэу зыщытыгъэм цӏыфми загъэкъабзэтыгъ ыкӏи затхьакӏытыгъ, залъэкӏытыгъ, зи ӏоф пылъыгъэп. Джы непэ ӏоф пылъыжьыхэп мыр. Ау къэбзэтым къидгъэкӏырэр, кӏо, сэ гунахьэу стелъыр, сэ мыхъунэу чӏэрэ отэрыр, е мы сэ ӏоф шӏэнэу сызыхэтыр, е мыдрэ сызпылъыр. Гунахьэу щыӏэм а. Зэу хьакъэу упшъэ къыдилъхьагъ Алахьым умыгъэцакӏэ хъумэ, ахэм ачыӏужьмэ, ахэм анахь хьылъэжь е зэкӏи зэхэубытагъэу ахэм анахь хьылъэуи къычӏэкӏын ылъэкӏыт мы ӏофыр. Арышъы, гунахьым ычыӏу гунахь, щыным ычыӏу корэшъу заӏом фэд. Зыщымыхъужьырэм мыр фычӏэмынэмэ, мо егъажьэба мыдрэ ӏэшӏэхыр, псынкӏэр, Алахьымрэ орэ узэзыпхырэр. Анахь мэкӏэ дэдэми, къызэрэпӏуагъэм фэд, зэгъашӏэба, Непэ зэми, нычэпэ зэми егъажьи, мыдэ мы зыфэпӏогъэ аятыр дэгъу дэдэу къыхэбгъэщыгъ, нэмазым шӏоимрэ дэимрэ мыхъунымрэ ущеухъумэ. Мэкӏэ-макӏэу уигъэпытэн, уигъэкъэбзэн, нахьышӏум, нахь тэрэзым уфищэт ыкӏи Алахьэм, Алахьэр ӏэпыӏэгъу къыпфэхъут сыд фэдэрэ ӏофи. Гунахьэ зэкӏэми тиӏ. Гунахьэ зимыӏэ щыӏэп. Къаймэт мафэ зэкӏэми тшӏошӏ, Алахь, тшӏошӏ мэхъу Алахьэм ыпашъхьэ тызэрихьащтыр. Сыд мы нэмазым, мы ӏофым джы? Алахьэм тызэрепхырэ закъор а тызэрепхыгъэ закъор а хьауми нэмыкӏ шӏуагъэхэр пылъа джырими? Къэпӏуахэм ащыщ гонахьэ сиӏэшъы, нэмаз сшӏытэп, сыдэп цӏыфым зыфиӏорэр. Нэмазым анахь Ла илахьа иллаллахь зыфэтӏуагъэм иужкӏэ Нэмазыр ятӏуанэу щыт. Нэмазым анахь ӏоф ӏоф джадэ дэдэ гонахьэхэр зыгъэгъу щыӏэп. Ежьым джы елъылъ зэ цӏыфым сэ сыкъэбзэжьмэ, а зыфэдизэу сыкъабзэп еӏо гонахьабэ сиӏ. А уигонахьабэр зыгъэкӏодытыр мы нэмазыр ары. Пегъэмбар. Нэмазым щегъэжьагъэу нэмазым нэс, нэкӏмазэм щегъэжьагъэу адрэ нэкӏмазэм нэс, хьаджым щегъэжьагъэу адрэ хьаджым нэс, цӏыфым джа хьаджхэмрэ нэкӏмазэхэмрэ язэфагу мафэм тфэ ишӏырэ нэмазэм гонахьэхэр зэкӏэри цӏыфым иӏэр егъэгъу. Тэ фэдиз имышӏагъэми, сэ фэдиз гонахьэ зэримыхьагъэми, Къурӏаным ит Аллах закъом зэкӏэри егъэгъу, гъусэ фэшъумышӏ къодый еӏо. Гъусэ фэмышӏ къодый уинэмазхэм, непэ тфэ зыбгъэкъабзэу нэмаз пшӏыхэм, нэмазым щегъэжьагъэу адрэ нэмазым нэс гонахьэ къэпхьыгъэр, ипэкӏэ пшӏыгъэ гонахьэхэр, зэкӏэхэри ежь нэмазым джа фэдэ кӏуачӏэ Алахьым хилъхьагъ, джа фэдэ кӏуачӏэ хэлъ цӏыфыр игъэкъэбзэнэу. Зыбгъэкъэбзэжьынэу уфаемэ, нэмазым дей къакӏуи нэмаз ышӏы. Цӏыфыр егъэкъабзэ. Ежь цӏыфыми зыхишӏэрэп ар. Ежь цӏыфыми къыфэлъытэтэп гонахьэу ишӏагъэр. Мы фэдиз гонахь сиӏэшъи моу хэзгъэкӏын фэӏотэп. Зышӏэрэр Алахь закъор ары. Арышъы, инэмазым игонахьэхэр зэкӏэхэри фегъэгъу, фытырегъэкӏы. Ары Къаймэт мафэм цӏыфыр Алахьым ипашъхьэ зиуцожькӏэ, япэ дэдэу къызэреупчӏытыр инэмаз уахътэр ары. Джа нэмаз уахътэхэр зэкӏэри уигъашӏэ илъэс тӏокӏиплӏа тӏокӏища къэбгъэшӏагъэм балигъ, акъыл балигъ уиӏэу узщыхъугъэм щегъэжьагъэу упсэ зыщыхэкӏыгъэм щиухыжьэу нэмазэу пшӏыгъэм зэкӏэхэмкӏи джэуап пхьэу Нэмазыр зэрэпшӏыгъэмкӏэ, икъу фэдэу зэрэпшӏыгъэмкӏэ, нэмазыр зэрэбгъэтэрэзыгъэмкӏэ, нэмазым хэплъхьагъэмкӏэ, нэмазыр зэрэпшӏыгъэ Алахьым ипашъхьэ зэриплъхьагъэмкӏэ, джа зэкӏэхэри цӏыфым лъэбэкъу, Алахьым ипашъхьэ иуцон зы лъэбэкъу рагъэчытэп, нэмазым пае зэришӏыгъэмрэ зыфишӏыгъэмрэ емыупчӏхэу. Ары кӏаӏуагъэр шӏэныгъэлӏхэм нэмазым сышӏохэрэкӏи, акӏэ къэкӏотыр. Шӏоджадэжьэп, акӏэ къэкӏотхэм са сапылъыжьэп, Алахьэм ипашъхьэ нэмазым мо сышӏохэрэкӏи, акӏэ иужкӏэ къэкӏотыр сшӏоджадэжьэп зыӏуагъэхэр. Арышъы, нэмазымкӏэ зыбгъэкъэбзэт, нэмазыр, нэмазыр цӏыфым игъашӏэ нэмаз зэрэщытэу, цӏыфым игъашӏэ зэрэщытэу нэмазын фай, нэмазым анахь джадэу хэлъхэм ащыщ къыхэбгъэщытыр Дунаимрэ ахърэтымрэ зэзыпхырэр, джадэ дэдэу зэзыпхырэр, вот мы дунаим утетэу нэмаз ошӏба, ошӏы, ошӏы, ошӏы уигъашӏэм, и ахърэтым Алахьым ыпашъхьэ узеуцукӏэ, джа нэмазэу пшӏыгъэр ары, машинэу уиӏарап, узфэдарап, къэбгъэхъарап, уздэщыӏа пшхыгъэхэрап къызэу, нэмазыра къызщырагъэжьэтыр. Арышъы, шӏэныгъэ зиӏэ цӏыф къабзэхэм зэраӏорэм фэдэу ӏушыр Дунаим тетэу ахърэтым зыфэзгъэхьазырырэр ары. Джары цӏыф ӏушыр. Зэпешӏэ идунаитӏу. Дунаитӏу тиӏэба тэ? Мы дунаимрэ и ахърэтымрэ тиӏиман тфиӏ тызэрыдгъэзэжьыщтыр. Арышъы, цӏыфым неущ укӏот ыӏоу къызыраӏокӏэ, зигъэхьазыры зыхъукӏэ цӏыф ӏуш ар. Гъогум зыфегъэхьазыры, къэкӏотым зыфегъэхьазыры ау. Арышъы, дунаим тетрэ ахърэтым зыфэзгъэхьазырырэр ары цӏыф ӏушыр анахь япэ дэдэуи игъэхьазырын фаеу къытефэри нэмазыр ары. Цӏыфэу зинэмазхэр тэрэзым иадрэ ӏофхэри тэрэзы тӏуагъ, Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам. Етӏанэ тӏэкӏу шъхьэихыгъ хъунэу сыфай цӏыфхэм къагурыӏонэу тэ Къаймэт мафэм апэрэу къызкӏэупчӏэтхэ зытӏокӏэ, тэ мыкӏэ цӏыфхэмкӏэ цӏыфы загъэӏылъыжькӏэ къыоупчӏытых, хэт уи Тхьар, сыд уитхылъыр, хэт а лӏэу къэкӏуагъэр, кӏо Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам а упчӏэхэр къуатыт, джэуапхэри тэрэз мыр Мыр узылӏэу узагъэтӏылъыжькӏэ упчӏэу апэрэу къуатытхэра бэным удэлърэ? А мыдрэр къаймэт мафэм цӏыфхэр Алахьэм къыгъэшӏыжьэу ыпашъхьэ тызиуцожькӏэ апэрэ ӏофэу къаӏатытыра къызэрэупчӏэтхэра? Ари цӏыфмэ тэрэзэу къагурыӏон фае. Етӏанэ къыхэзгъэщынэу сызыфаер нэмазым нэмазитӏум азыфагу къыдафэрэ гунахьэхэр, зы нэмаз пшӏыгъэу къыкӏэлъыкӏорэ нэмаз пшӏыкӏэ ай азыфагу къыдэфагъэ гунахьэхэр Алахьэм пфегъэгъу зытӏокӏэ, ай къикӏырэп цӏыфым зыфидэжьынэу Кӏо, нэмазыр, нэмазыр къэсмэ, тшӏынышъэ, сигунахьэхэр сфегъэгъуцэ, тшӏэ тшӏоигъо тшӏэ тӏонэу щытэп цӏыфыр. Хьау, ащтэу щытэп ар. Джы мыр ахърэт тэӏо, мыхэм япхыгъ джэнэт, джэхьнам. Адэ мы дунае ӏофымкӏэ, ищыӏэнкӏэ, иӏофхэмкӏэ, иунагъокӏэ зыгорэ шӏуагъэ пылъэу зыгорэм къыщыхэща Къурӏаным е Пегъэмбар алейхи сэлату уэсэлам игущыӏэхэм, ищыӏэныгъэ, нэмазым? Нэмазыр Къурӏаным Зэрэсӏуагъэм фэдэу сэлат гущыӏэкӏэ къэкӏуагъ. Ату сэлат о ату зэкат. Ату сэлат о ату зэкат. Нэмазымрэ зэчатымрэ хэжъугъэкӏ, нэмазымрэ зэчатымрэ хэжъугъэкӏ, нэмазымрэ зэчатымрэ хэжъугъэкӏ. Зэпхыгъ нэмазымрэ зэчатымрэ Къурӏаным щызэпхыгъэу къэкӏуагъ тыдэкӏи. Ай къегъэлъагъо зэчатыр сыд цӏыфым имылъкур ары. Цӏыфым мылъку непэ къигъахъэрэр цӏыфым мылъкушхо иӏэу цӏыфым ежь иӏашъхьитӏукӏэ къилэжьыгъэр ары. Ай зэчат фаеу Алахьым ыпшъэ къыдилъхьагъ. Ай къеухъумэ имылъкуи, илэжьакӏи, А нэмазыр, нэмазыр ипэ ит зэчатым, нэмазым сыд хэлъыр федэу, джа къэпӏуагъэр ары, цӏыфым е цӏыфыр зэрэщытэу еухъумэ. Непэ цӏыфым сыд фэдэрэ дэй къыщышӏи, сыд фэдэрэ дэй къакӏори, пчъагъэ дэеу щыӏэр, пчъагъэ зэриушыхьатыр, иунагъо ӏофи, сабый къэсымэджагъ, ӏоф рихьыжьэу къыдэхъурэп, чэщым чъыешъурэп, бэдэд къакӏохэрэр тади зэмылӏэужыгъоу упчӏэхэр яӏэу джа фэдэ ӏоф дэйхэр, мыхъунхэр къащышӏэу сыдэу нэмазым джа ӏофхэм зэкӏэми еухъумэ. Нэмазым щегъэжьагъэу адрэ нэмазым нэскӏэ гонахьэ игъэхъу къэуцурэп нэмазыр. Къеухъумэ. Ушъхьагъу, ары, ары. Нэмазыр ушъхьагъу мэхъу. Вот цӏыфым къызэрэщигъэхъун фай нэмазыр кӏапсэ гор уашъом къырадзыхыгъэу, Ма мы кӏапсэр шъуубыти, джа кӏапсэм шъукъихъумэт зыфэпӏотым фэдэу джа кӏапсэр, Къурӏаными пчъагъэрэ къыщехьэ а шапхъэу Алахьым, мы Къурӏаны кӏапсэу къышъуфездзыхыгъ, мы дины кӏапсэу къышъуфездзыхыгъ ыӏорэр. Нэмазри джа фэдэ къабз. Уахътэм цӏыфыр чӏыпӏэ зэжъу зифэу, ущынагъэ къыбдэхъурэп, зыгорэ къыбдэхъун уфай, е уузынчъэн уфай, е уисабый, уян, уят, сыд, сыдигъуи цӏыфыр зэтхъон фай япэ дэдэу нэмазыр ары. Нэмазым ди гур щэпсэфы. Пегъэмбарым Билал риӏотагъ, Билал, мо тэджи азэн къаджи тыгухэр гъэпсэф ыӏотагъ. Тыгухэр рэхьатэу тыгу гупсэфыныгъэ тырагъотэтагъ. Непэ дунай джадэ узыхэтым нервхэр ары цӏыфым нервничать ешӏы, цӏыфыр мэгубжы, цӏыфыр мэхъуанэ, мэцӏанэ, зыгом ди зыгощи еӏо сыд, а нэмазым ди ыгу егъэӏасэжьы. Ары пегъэмбарым кӏиӏотагъ, къаджи тыгухэр гъэгупсэф ыӏотагъ. Нэмазым зытеуцокӏэ, нэмыкӏ хьадисэуи къэӏо, къэкӏо пегъэмбарым ыӏуагъ, мы шъуидунаем, мы шъуидунаем еӏо, сэ шӏу щыслъэгъугъэр еӏо, гупсэф нэмазым щых, щызгъотыныр ары еӏо. Ай къекӏы, джа хьадиситӏу къэсӏуагъэм къегъэлъагъо нэмазыр зэрэгупсэфыныгъэр, унагъокӏи, Цӏыфым ишъхьакӏи, цӏыфым ыгу ихъухьахэрэмкӏи, цӏыфым иакъыл гушыпсэнкӏи, цӏыфым инервкӏи, цӏыфым идунае тетыкӏи, цӏыфым ихэхьэ-хэкӏыкӏэкӏи, сыд фэдэ лӏэужыгъокӏи цӏыфыр зы шэ, зы чӏыпӏэ итэу, цӏыфыр гупсэфэу, гумэкӏыгъуи, ӏэягъи ыгум рехышъэ, ретхьакӏыкӏышъэ, джа нэмазым джа фэдэ къарыу джадэ хэлъ, цӏыфыр дэфыну мы дунаем. Арышъы, гонахьари егъэгъу, уигъэгупсэфу, хъяри къыпакӏо зыхъукӏэ, ар джадэ дэд, ар зэкӏи нэмазра. Къурӏаныр аужрэ тхыгъэу, Мухьаммэд аужрэ пегъэмбарэу, ислъам диныр аужрэ динэу, хьакъэу, ыужкӏэ зи щымыӏэжьынэу ай тетыр джэнэтыр ифэшъуашэу темытыгъэм джэхьнамыр ифэшъуашэу зиӏэу Зэкӏэ тэлъэгъу зы лъэныкъомкӏэ ислъам диным узеплъкӏэ, диныр зылэжьхэр илъэс минрэ шъиплӏэм ехъу къэкӏо, алхьамдулилахь, зыми иӏофшӏэнкӏи, ищыӏэныгъэкӏи пэрыохъу фэхъурэп, иеджэнкӏи, сыд фэдэрэ ӏофкӏи пэрыохъу фэхъурэп. Ар зы лъэныкъомкӏэ. Адрэ лъэныкъомкӏэ кӏо цӏыфмэ аӏон лъэкӏыт, кӏо сыд ма уяплъымэ мыхэм Е мыщ фэдэм, е мыщ фэдэ, е одрэ мыдрэ. Непэ дины елэжьы нэмаз сэшӏ еӏо. Тыгъуасэ ешъу хэтыгъ, тыгъуасэ бзаджэу хэтыгъ, тыгъуасэ мыхъо-мышӏакӏоу хэтыгъ зэпӏотынэу. Джа зыфэтӏуагъэхэр къыхэщых ай дэгъу дэдэу. Тыгъуасэ ащ фэдагъ. Нэмазы ышӏызи мыхъун горэхэри къыхафэхэуи къыхэкӏыгъ а цӏыфым. Джыри зыгорэхэр къыхэфэх нахь мышӏэми, ау нэрылъэгъу шъыпкъ, егъэкъабзэ Алахьэм ыкӏи егъэтэрэзы, нахьышӏу, нахь дахэм тыфещэ. Лъэпкъкӏи, тихабзэкӏи, тидинкӏи зэкӏи зэхэубытагъэу къызекӏуалӏэкӏэ тэлъэгъу ислъам диным ипкъэухэр хэушъхьафыкӏыгъэу, шӏуагъэрэ дэхагъэрэ къэбзэныгъэ нэмыкӏ зэрапымылъыр. Арышъ, Алахьэ закъом телъэӏу, тилъэпкъ гъэкъэбзагъэу, гъэдэхагъэу, гъэлъэгагъэмэ ащыщ тишӏын, динымкӏи тыкъыхигъэщын, хабзэмкӏи тыкъыхигъэщынэу. Ассаламу алейкум уа рахматуллахи ва баракатуху.